Dear friends, this is the 144th day that Ukraine is defending its territorial integrity and shielding European countries from Russian aggression. Today is also the 8th anniversary when a Russian missile hit MH17 and killed everybody aboard, about 300 people. On Friday, a missile hit in Vinnytsia, a city close to the capital of Ukraine, where hundreds were injured, 23 were killed, including 3 children. Ukraine needs, more than ever, the support of NATO countries, including Canada, in order to ensure a no-fly zone, in order to stop the killings, in order to stop for thousands to be injured, and in order to stop the massive destruction that is occurring in Ukraine. At the end of June, President Zelensky said that over 2,800 missiles have hit Ukraine since the beginning of the war, and the president of the European Investment Bank has estimated the damages at $1.1 trillion. This is not the time to lift sanctions. It is time to strengthen sanctions and to provide Ukraine with the necessary defensive and offensive lethal weapons to ensure that they can ensure a no-fly zone and ensure that they can win this genocidal war against Russia and ensure peace and stability in Europe. C'est le 144e jour où l'Ukraine défend son intégrité territoriale et protège les pays européens contre l'agression de la Russie. Le président Zelensky a indiqué qu'à la fin du mois de juin, depuis le début de cette guerre génocidaire du 24 février au 30 juin, la Russie a lancé plus de 2800 missiles qui ont fait des milliers de morts, des milliers de blessés, y compris 100 personnes blessées ce vendredi à Vinnytsia, près de la capitale de l'Ukraine, plus de 23 personnes tuées, dont 3 enfants. Le 27 avril, le Canada a déclaré que ce qui se passe en Ukraine est une guerre génocidaire. La résolution unanime de la Chambre des communes a qualifié ces atrocités en Ukraine comme des actes de génocide. Et 70 ans plus tôt, le Canada a signé la Convention contre le génocide
Et le premier article de cette convention prévoit que tous les pays signataires doivent prévenir et punir les génocides pour empêcher qu'ils se continuent. On ne prévient pas et on ne punit pas des génocides en levant des sanctions. Ce n'est pas le temps de lever des sanctions, surtout dans le domaine de l'énergie. Le haut représentant de l'Union européenne a estimé que les pays de l'Union européenne payent la Russie $1 milliard par jour pour l'énergie. Et ces milliards financent cette guerre génocidaire. Il est grand temps que les pays de l'Occident se réveillent et arrêtent de financer une guerre génocidaire. C'est le temps non pas de lever, mais d'ajouter des sanctions et de fournir les armes létales nécessaires à l'Ukraine pour qu'elle puisse assurer une zone d'exclusion aérienne et arrêter ainsi la tuerie de milliers de gens, y compris des bébés et des jeunes enfants. Nous demandons à la communauté internationale d'aider l'Ukraine à gagner cette guerre et assurer ainsi la paix et la stabilité en Europe. Дорогі друзі, щиро вам дякую, що ви сьогодні знову вийшли на вулицю і разом з Конгресом українців Канади закликаєте західні держави, а зокрема Канаду, щоб допомагала Україні захистити своє небо і посилювати, а не зменшувати санкції, зокрема в енергетичному секторі, який фінансує цю геноцидну війну. Високий представник Європейського Союзу заявив, що європейські країни платять Росії поверх 1 мільярд євро кожного дня за енергію. Це не є час, щоб фінансувати цю геноцидну війну, а допомогти треба Україні її подолати якнайскоріше. Тому я вас закликаю, щоб ви були далі активними на кожному місці, кожного дня. Треба ці питання видвигати. Страхіття відбуваються в Україні, так як ми бачили у Вінниці, в п'ятницю, де загинуло поверх 23 людей, в тому числі 3 дітей. І ті події навіть не подаються в мас-медії. Вечорами, коли ви дивитеся на новини, то про ті події дуже мало тепер є сказано. Тому я вас закликаю відгукуватися на всі заклики Конгресу українців Канади, користуватися соціальними мережами,
щоб закликати Канаду змінити своє неправильне рішення щодо санкцій і посилювати, а не зменшувати санкції, і висилати якнайскоріше Україні зброю, яка допоможе Україні захистити свої кордони і запевнити мир і стабільність в Європі. У тому щасти нам, Боже. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям